Djents, muito boa noite, muito boa tarde. Voz di Povo dja sta li na análise de Francisco, análise de Francisco Carvalho quanto a invasão da Câmara Municipal de Praia e também porque que Francisco suspende e serviço de Câmara E tanbê, Francisco é ka kóntra justisa di Kabu Verdi. Agora, será ki Ulisses Correia Silva, governo di mpd, sta pur ditrás? É kel-li gó ki N sa ta ben splika Procurador Geral da República e tanbê Procurador da República Nilton Moniz. Es, es bai kóntra justisa? Kel é pergunta ki nu sa ta faze. Nu sa ta ben kumesa es live pa tudu mundu konpartilha. Tudu mundu ki sa ta entra es live li pa konpartilha. Primeiro di tudu N kre fla nhos un koza. Dja es kumesa korta live. N kumesa live na prinsipiu es korta live. N muda pa otu sistema. N kre fla tudu algen ki sta li. Tudu algen ki sta li na es live pa skreve, pa kumenta, pa txoma algen purki N sa ta ben splika nhos tanben papel di Prokurador Jeral da Repúblika i papel di Prokurador da Repúblika i kuze ki é Prokurador da Repúblika. Kel-li N ta fala nhos, nu ta ben analiza-l go ku Francisco Carvalho na entrevista. Kuzê ki pasa? Dja nhos ba ta konpartilha pa tudu mundu konpartilha. Nu ta ben intende kuzê ki sta pur ditras di tudu es porkaliada ki na dja es poi justisa di Kabu Verdi en kauza. Nunka nu odjaba justisa di Kabu Verdi na prigu sima kes sistema la sta muntadu. Justisa é linpu komu agua kristalina. Justisa ka ta fadja. Tudu li pa nhos konpartilha purki dja es kumesa korta vídiu. Dja es kumesa korta vídiu. Tudu mundu konpartilha, gentis. Pa tudu mundu konpartilha. Txoma tudu mundu pa nen kumesa nos live. Pa tudu mundu konpartilha live purki é muitu inpurtanti es live li. Kel é live muito importante gentis. Nu ta pode intende, N tene uns vídeo ki é pa N ben konpartilha ku nhos, pa nhos pode intende kuandu tanben ki kumesa es pirsigison a Francisco Carvalho. Kel-li é ka justisa nau, kel-li é pirsigison. Kel-li é nha opinion. Kel-li é pirsigison. Anos é favor a justisa di Kabu Verdi. Nos nu ta difende justisa di Kabu Verdi. Gentis, pa tudu algen konpartilha. Txoma ministru pamodi live di Voz di Povu tene sistema ka ta durmi. N sa ta manda tudu algen di mpd pa es ba odja live. Tudu algen di mpd ten ki odja live. Luís, Mário, tudu es, tudu algen ten ki odja live. Tudu mundu ten ki odja live. Nha xa-m poi nomi di un algen li ki senpri ta sta na live ma e ka sta li pa algen ben intende kuzê ki sta ta pasa. Pa tudu mundu konpartilha es live. Gentis, nhos konpartilha, konpartilha live, nhos konpartilha purki ki tene tudu es prubléma li é sistéma. É ka Francisco Carvalho. Acho ki justisa di Kabu Verdi sta en kauza purki Es ka sa ta kunpri ku justisa di Kabu Verdi. Es es kre faze Kabu Verdi moda es kre. Abo ka pode sa sima di justisa. Gentis, pa tudu algen konpartilha, pa tudu mundu konpartilha es live li. Tudu mundu pa konpartilha es live li. Pa tudu mundu konpartilha es live li. Tudu mundu pa konpartilha. Nhos ba ta entra, ba ta txoma algen. Nhos skrebe nomi di algen, gentis. Pa tudu mundu skrebe nomi di algen pa ba ta entra, ba ta konvida algen. Purki es luta li é ka di Francisco, nau. Aí nhos pensa luta li é di Francisco? Luta é di koitadu ki nu sa luta. Abo Francisco ka sa ta ba, ka sa ta ba ganha primeiro ministro pa el fika primeiro ministro não, é pa el ba salva kel sistema ki é pa romba pa faze outro sistema pa pode ten casa para todos, quarto banho para todos, educação para todos, saúde para todos, pa ten tudo es condições e também pa que corruptos xinta na tribunal, pa políticos di durante 10 anos pa es ba. justifika di tudu kes inkéritu ki es ta ba podu pa lebadu pa tribunal. Ten ki ba labantadu prusesu di merkadu di koku, Praia Leaks, e ten ki labantadu tudu kuza. Purki u ki sta dibaxu di tapeti, e, e, gentis, é un porkaria pior di ki un fosa. Agora imajina un baxu tapeti pior di ki un fosa. Nhos imajina. Nton nhos konpartilha, gentis. Es luta li di nos tudu, é pa nos tudu, é para todos. É para todos, tudu mundu pa konpartilha, txoma tudu mundu, purki N sa ta ben faze un splikason muitu klaru, purki N pripara es vídiu li, N faze uns pekenas pergunta na algen so pa pode inkuadra-m midjor, purki vídiu é muitu a sériu ki nu sta nel, nu ka sta li pa brinkadera, pa tudu mundu konpartilha. Txoma tudu mundu pa konpartilha. Nu ben kumesa nos vídiu. Primeru nu ta prizenta filmajen di modi pa nu pode intende ki MPD é kontra Francisco. MPD é kontra Francisco pamodi é Francisco ki sa ta ganha 2026. Sondajen da Francisco vantajen 2 vez asima di guvernu di Ulisses Correia Silva. É kel-li ki é prubléma, gentis. Gentis, txoma algen, na 100 nu ta kumesa. Tudu mundu pa bonbia, nu bonbia live purki nos nu sta li ta difende povu, nu ka sta li ta difende partidu. Ami N ka sta ben papia di PAICV, nau. Ami N sta ta ben papia di justisa. N sabe ki es sta priparadu ta spera purki monti di algen na es kanpanha li ta lebadu tribunal. Purki es guvernu li, es sistema li, es intimidason di algen e poi na tribunal. Tribunal di Kabu Verdi ten más di 70 mil prusesu ki sta arkivadu pamodi ka ten komu djobedu kes prusesu. Agora, prusesu di Francisco, ki es faze-l di un di noti pa dia, es lonba-l na, na es, es, es toma un dukumentu, es ba pa kanbra. Di noti pa dia, menus di ki 24 óra. Kel-li é lokura, é moda Amadeu. Ku tudu bandidu na tribunal, nunka djobedu. Nton nu tene prubléma, prubléma ka sta na justisa. Nhos obi, prublema ka sta na justisa, prublema sta na kuruptus ki sa ta faze parti di justisa. Justisa di Kabu Verdi é klaru. Agora, si bu tene un, un Porsche ku un mau kondutor, logu e pode ten prublema. Bu ka ta panha un avion pa bu panha un algen ki ka ta ntende di pilotajen pa bu pô-l na un Boeing, pamodi é Boeing 737, é pilon di Boeing, e ten. Nau, é ka si nau. É sin ki nos justisa sta. Dja nhos konpartilha. N ben kumesa live. N sa ben kumesa live primeru ku un vídiu muitu prublemátiku. Nhos ben intende kuzê ki MPD inisia kontra Francisco. Nhos sta preparadu? Ken ki sta preparadu da dedu pa altura pa nu pode pô-l tudu pa nu kumesa live. N kre oia tudu algen dedu pa altura. Tudu mundu dedu pa altura pa nu sta preparadu porque nu sta ta ben labanta voo a 2026. Vitória di Francisco komu primeiro ministru. Tudu mundu dedu pa altura si u sta preparadu. Gentis, nhos sta preparadu? N kre odja tudu algen li. N sa ta odja nhos manenti, gentis. Tudu mundu dedu pa altura pa nu labanta voo. Si bu kre transformason, primeiro é bo ki ten ki transforma. Si bu kre mudansa na Kabu Verdi, bo bu ten ki muda bu konportamentu, bu atitudi, di manera mo ku debe ser. Gentis, ok, nu sta ta ben kumesa live. Gentis, nhos da live, nhos da dedu mas pa altura, purke es ka sa xan konpartilha mas. Risponsabilidadi gosi di konpartilha di nhos, nha genti. Ami é ka funsionáriu di justisa, nen di guvernu, nen di PAICV, nen di ningen. Mi N sa ta uza nha tilifoni, N sa ta uza nha konputador, N sa ta uza nha internet, N sa ta uza nha tenpu, N sa ta uza nha vos, N sa uza nha tudu neuróniu pa N sta li xintadu pa N pode papia ku nhos, pa nhos, nhos ka sa konpartilha. Responsabilidadi di konpartilha di nhos e nha di grasa, nhos paga pa nhos sta li, é ka nuvela nau, bu ka sta na tilivizon nau. Li é transformason di Kabu Verdi ku nu sta na el. Gentis, nhos konpartilha, tudu mundu da dedu pa altura konpartilha. Nu en kumesa. Primeru di tudu live N ta fla nhos pa algen di MPD. N kre konselha algen di MPD primeru. Algen di MPD, anhos é livri pa nhos skodje kuzê ki nhos kre. Abo algen ta skodje droga, ta skodje bebe, ta skodje prostituison, ta skodje violensia, ta skodje. I algen ta ten skolha ke kre. Agora, é ka pa bu ben na live pa bu ben tadja go anos ki sta li na live, na live di Voz di Povo, ki ta ki é un podcast ki ta fala pa verdadi, a verdade, conhecereis a verdade e a verdade nos libertará. Pa bu ben, pa bu ben koba, pa bu ben insulta algen na live. Gentis, N kre dexa es li ben klaru, nu ten ki sipara adju di bargadju. Tudu algen di mpd ki entra live, N ta pidi nhos respeitu pa tudu apoiantis di Francisco Carvalho. Pa ningen ka rispondi algen ki ta apoia es guvernu kuruptu, es guvernu ki sta sima di lei, Es governu ki sta sima di konstituison di Kabu Verdi, es governu li ki tenenu na un país tormentadu, un mizeria konpletu, ti agua ta falta. N ka meste fla nhos más nada, agua ki é un ben isensial pa vida ta falta, ki fariga otu kuza. N ka sta fala nhos di avion ku ospital ki ten, N sta fala agua, ospital sen agua. Nhos imajina. Nton, kuzê ki N krê fla kada un di nhos li, ka nhos diskuti ku algen di mpd, purki es es tene prubléma di, di, mi N ka se si é prubléma di entendimentu ô kuzê, mas nos nu sa ta luta pa Kabu Verdi, es es sa ta luta pa mpd. Es sa ta luta pa Ulisses, es ka sa ta luta pa Kabu Verdi. Anos nu sa ta luta pa koitadu. Nton nu ten dos vizon diferenti, ok? Gentis, primeru live ki N ta ben poi nhos é kel-li, para li, para li N da-l un, un stop, N ben pô-l na inísiu. Gentis, nhos intende prosidimentu di primeru, nhos obi ben, nhos faze, gentis, nhos faze nhos auto. Autoavaliason. Ami N ka kre pa nhos pa N manda na nhos. Mi N ka kre pa nhos pensa mo mi. Ami N kre pa bu pensa ku bu kabesa. Ok? Gentis, N kre pa nhos pensa ku bu kabesa. Se pamodi? Pamodi Deus poi kada un di nos un simenti ki é esensia di Spiritu Santu, ki é vida. Nton bo bu ten ki pensa pa bu kabesa. Nen obi es li, nu obi. Korupson é ka un abstrason. Inspeção Geral das Finanças, Tribunal de Contas, o inspetor contratado pelo próprio Presidente da Câmara denuncia atos de corrupção gravíssimo. Nu sta perante o Presidente da Câmara mais corrupto da história de Cabo Verde. Agora, pessoas ta fica chocado pamodi sta fla ma é corrupto. Relatório, simulação de concursos públicos, nos quais são forjadas situações que levam ao cancelamento para posteriormente realizar ajustes diretos. Montagem de esquemas envolvendo a coordenação do UGA, secretária municipal, vereador da Infraestrutura e vereador da Cultura, com o propósito de distorcer a realidade, enganar as entidades. Corrupção! Provada! É por isso que o tribunal entrou no, na Câmara da Praia. Situações de adjudicação de obras diretas, eh, diretamente determinada a determinadas empresas, sem realizar qualquer procedimento contratual, eh, concursal. Ocorrências de situações de... É que não é uma abstração. Meus senhores, esse é o único presidente da Câmara, candidato neste, Unha nestas mãe! eleições, que tem uma acusação de suspeição por peculato, que é o mesmo que roubo e furto. Agora, Nhos obi? Ratinho vai lá rezar missas ou debate na rádio. Não, é culpado enquanto não for. Ele está com suspensão, com uma, uma, um julgamento em suspenso. Portanto, Canubem foi na boca de Abraão Vicente. Um palavra que está por cima é ofensa. Ele acha ofendido para um flago que está a ser. E tem nesse momento cinco acusações por, por difamação. E tem nesse momento um processo pa, por falsificação do orçamento Nhos de obi? 2021. Meus senhores, isso é corrupção provada, com dados. Por isso que tribunal, tribunal e procuradoria que até entra num câmara por vontade. É corrupção. É o único. Ulisses não tem nenhum caso a ser julgado. Ulisses ka ten ninhun kazu a ser julgadu. Ma mos li go tene prublema propi. Mo mpd go tene prublema. Nha gente, nhos obi ben. O Francisco Carvalho 4 anu é maior corrupto, maior ladron, peculato, ladron, bende terreno, faze kel-li, faze kel otu. Ulisses, 18 anu, 8 anu na Câmara, 10 anu komu primeiro-ministru. Nu ta ben txiga, Abraon. Bu fla Francisco falsifika papel. Falsifika dukumentu. Nu ta ben fala Praia Leaks, ok? Ki kumesa na Kulis, nu tene tudu na internet, ok? Gentis, ami N sta li ta poi lanpida. Nhos obi, Ulisses é pulítiku más onéstu ki izisti na stória di Kabu Verdi ki Abraão sa ta fla. Abraão fla ki Ulisses ka ten ninhun kazu na tribunal. Ti mi Ulisses pon na tribunal. Ami, nha jenti, kel-li bai komédia propi. Nhos obi. Oscar não tem nenhum caso a ser julgado. Oscar! Oscar ka ten ninhun kazu pa ser julgadu. Oscar é perfeitu. Ulisses é perfeitu. Onestu. Oscar ku Ulisses é é pulítiku más onestu ki izisti na Kabu Verdi. Má li, gaju li, gaju li, kuzê ki é pa nu faze kel? Má live é ka kel-li. N sa ta nkuadra nhos sô pa nhos odja di undi ki MPD ben. Nu ata obi. Ta fala tantu di korupson komu Francisco Carvalho ka pode Não para. Nes Não, não, é momentu engraçado. ser Gente, apontadu é, com dados. não ouve. Por isso que tribunal, É tribunal, engraçado, tribunal nhos ouve. ka ta entra num câmara por vontade. É corrupção. É o único. Ulisses não tem nenhum caso a ser julgado. Oscar não tem nenhum caso a ser julgado. Alguém que ta fala tanto de corrupção como Francisco Carvalho ka pode Nes mumentu, ka ser apontadu, nu ka pode faze es debati di ka. É ka sta li purke? Txoma mundu, Medu des debati. txoma algen, nhos txoma mundu, Nu txoma própi A mundu, mais B, bonba na ta rádio ben nasional, spludi. ki é u prizidenti más koruptu da stória di Kabu Verdi, ali N ta torna ripiti, é ka pur akazu ki ten un prusésu pa anula orsamentu di 2022, 2023. Que não passou pela deliberação da da equipa camarária. Meus senhores, corrupção tem um nome em Cabo Verde, é Francisco Carvalho. Se tem um clube de corruptos na Cabo Verde, ele é o presidente. Ka tem outro. Presidente de corrupção. Ali tudo cheio de meias medidas na Cabo Verde, que até querer falar daquilo que é corrupção. É o homem mais corrupto de Cabo Verde. Por detrás de, do, do, do lobo tem, do, do cordeiro tem um lobo. É o lobo vestido de cordeiro. É um ilusionista. Não tem obras para mostrar. É um presidente Que tem de mãos obra. vazias no final de 4 anos de mandato. Ponto final. Corrupção. Gente, gente, gente. E dja nhos pode intende ki tudu kel koiza ki es faze na Kanbra Munisipal, N ta ben splika nhos go prusesu di modi ki kel di Kanbra Munisipal di riba di Praia é ka finansa kel-la fazenda. Mo ki kontise? N ta poi Francisco na se entrevista ta papia. Ago N kre faze nhos un pergunta li sin, so pa nu pode fika midjor. N kre faze, N kre oia nhos kumentariu na kel pergunta li, N kre obi nhos ta papia. Francisco é presidente di korupson di Cabo Verde? Gentis, N kre oia kumentáriu di nhos tudu ta skrebe, pamodi li é tribunal di povu. Nhos sabe ki si Tribunal Konstitusional di Cabo Verde i kondena, pur izenplu, sima e kondena Amadeu, si tudu povu di Cabo Verde sai na rua, ma moku, pa ka fika ninhun, Pa Amadeu libertadu, Amadeu ta serba libertadu. Nhos sabia kel-la? Pamodi na dimokrasia, u úniku ki sta sima di Tribunal Konstitusional, purki na Konstituison sta skritu, si povu, 90 pur sentu di povu, si djunta pa fla ki di faktu Amadeu ten ki sai di kadia, ta sai sin. E ta tradu i e ta sai livri sen pasa pa tribunal. Pur kauza Konstituison é pa difende povu i ora ki povu, vontadi di povu é kela, nton ten ki ser libertadu. Nhos sabe keli? Agora nu ben papia un koiza muitu inpurtanti. N kre sabe si Francisco é omi mas kuruptu di Kabu Verdi. N kre obi, N kre oia, djentis, N kre oia nhos ta skrebe. E a Emanuel Filipe Vieira, Djent, dja es kumesa, N ka kre briga ku ningen, pa nhos ka briga ku ningen. E Emanuel Filipe Vieira sa ta papiadu di pulítiku, é ka di Alex. Alex li é un mensajeiru. Tudu algen di MPD sa ta ben ataka Alex. Nhos sa ta da tiru eradu, nhos sa disfokadu. Djentis, pa ningen ka ben briga ku ningen. I tudu algen di mpd pa ka koba-m pa N ba ten seksu ku nha mai, pa ka koba-m di mal ki, pa ben pa ben insulta-m no koba-m pa N ba puta ki pa kes palavra ki nhos ta fla. N ka kre, gentis, nhos obi li, si nhos odja algun algen di mpd bai sta malkriadu, es ka sa pode aguenta preson. Nhos ba di Ulisses, é ka Alex. Nhos ba di Francisco, é ka Alex. Anos nu sta na nha kanal, nhos ten liberdadi di sta na nha kanal, N ka sta blokia nhos, ma nha gen, nhos respeita, nhos kontrola. MPD, nhos kontrola. Nhos entra di nhos da nhos opinion, ka nhos ben koba-m, ka nhos ben koba algen, ka nhos ben bende rostu di malkriason. Agora nen kumesa, kel-li ki é pergunta ki N kre faze pa nhos tudu responde-m. I Francisco Carvalho é omi más koruptu di Kabu Verdi? Ulisses ka ten ninhun kazu na tribunal. Oscar ka ten ninhun kazu na tribunal. Si Ulisses ku Oscar staba na Merka, es staba na kadia. Kel-li gomi ki sa ta fla nhos go. Si Ulisses i Oscar staba na Merka, Oscar sta na kadia, Ulisses sta na kadia. Nen tribunal ka ta perduaba es pa, pa poi dinheru pa tras, no. E kadia ki es ta baba. N ten serteza. N ten serteza. Agora nu en papia un koisa go importanti. Nu en obi Francisco Carvalho ta papia sobri es kiston, ok? Nu en obi. Pamodi dja Nhos obi. O presidente da Câmara Municipal da Praia e líder do PAICV defende a revisão da Constituição da República para evitar que intervenções de um procurador da República, como a que ocorreu na Câmara da Praia, voltem a acontecer. Francisco Carvalho, Francisco Carvalho sa ta pidi pa ten i, i, i mo ki N ta fla-u i xa N torna pô-l sima, sima jornalista papia. Nhos para. Pública, como a que ocorreu na Câmara da Nhos Praia. O obi. presidente da Câmara Municipal da Praia e líder do PAICV defende a revisão da Constituição da República para evitar que intervenções de um procurador da República, como a que ocorreu na Câmara da Praia, voltem a acontecer. Francisco Carvalho. Francisco Carvalho pidi pa kon ki ouvi alterason na Konstituison Kabuverdiana na undi ki Prokurador-Jeral da Repúblika ka pode ser nomiadu, é kel-li ki el sa ta fla, N sa papia na língua sinplis, pa ka pode ser nomiadu pa própiu Guvernu di Kabu Verdi ô Primeru-Ministru. pa pode invita situason ki sa kontise gosi li. Kuzê ki kel-li ki Francisco krê fla? Francisco krê ten separason di puderis. Prokurador-Jeral da Repúblika é un tribunal. Prokuradoria-Jeral da Repúblika é un tribunal. El é tribunal, el é penúltimu tribunal más grandi ki ten. Nu ten Tribunal, Supremu Tribunal di Justisa, nu ten go pa riba del Tribunal i Prokuradoria Jeral da Repúblika, dispôs go nu ten go Tribunal Konstitusional ki é di Konstituison Kabuverdiana, ki é tribunal más altu. Nton, Prokuradoria Jeral da Repúblika el é ta proteje Stadu di Kabu Verdi. Proteje Stadu di Kabu Verdi é ka instituison di Stadu, é Stadu di Kabu Verdi, é país, é povu, porque Kabu Verdi é un Stadu rekonhesidu na Nasões Unidas, soberanu, autónimu, indipendenti, livri y dimokrátiku. Kabu Verdi é rekonhesidu pa kel-la. Prokuradoria Jeral di Repúblika é pa kontrola país, pa ten stabilidadi. Agora, é un tribunal na undi ki, pur enkuantu ki, nhos obi ben kuzê ki N sta papia ku nhos li, gentis, nhos obi ben kuzê ki N sta papia ku nhos li, pur enkuantu ki Tribunal e Tribunal Konstitusional, Tribunal, Supremo Tribunal di Justisa é ka nomiadu juízes pa governo di Kabu Verdi. Porque Procurador Landim, ki é Procurador Geral da República, é Ulisses ki ta nomia Procurador Geral da República, ki é Landim. E Landim ta nomia, djuntu ma governo, Procurador da República, ki kazu ki antes era Vital Moeda e passa pa Milton. Agora nu en entra live go. Dja N enquadra nhos só pa nhos ten noção. Nu en odja li. U ki sta en kiston li sin li é ka justisa. Pamodi justisa é linpu moda un água kristalina. Justisa é sol. Justisa é spiritu. Justisa é ka krer. Kuzê ki sta kontise li sini? N ta torna da nhos sô pa nhos pode intende kuzê ki sta ta pasa. Kuzê ki sta ta pasa? Francisco pidi pa ten separason entri Prokuradoria Jeral da Repúblika i Guvernu di Kabu Verdi. Purki si bu ka separa-s, logu Guvernu di Kabu Verdi, sima sta gosi li, Ulisses dja odja kuma e sa ta pirdi ileison, Ulisses dja odja sondajen, Francisco sta 2 bes di vitória riba Ulisses Correia Silva, maioria kualifikada, nton kuzê ki Ulisses ta faze? Komu é el ki ta nomia Landim, José Landim, ki é Procurador-Geral da Repúblika, nton kuzê ki Ulisses sa ta faze? Ulisses ta pode uza se puder na Landim, Procurador-Geral da Repúblika, pa pa disidi u ki ta benefisia guvernu. I N ta da nhos un izénplu klaru di si-li, ok? Nu sa, nu sa dentu di Francisco, N sa ta bai parti pa parti kel di Francisco. Nu tinha Praia Lix. N ta da bo un kuzinha di, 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 pa N lenbra-l memória. Praia Lix foi un maior roubu di terenu na Kabu Verdi ki kontise. Foi maior roubu na Kabu Verdi. Pamodi son, ami N ta kridita ki bilhons. Nen ka sabedu valor total di roubalheira ki fazedu dentru di Kambra di Praia ki Ulisses Correia Silva ki inisiaba, es sta na YouTube, es sai na jornal y tudu mundu ten kunhisimentu, ka ten ningen li ki ka ten kunhisimentu di kel-li, es sta na YouTube, tudu algen ta prokura-l. Nton kuzê ki ta ta pode enkontra-l? Nton kuzê ki ta kontise? Y ku Ulisses Correia Silva komu Prizidenti di Kambra, foi rinkadu folha di matriakal di terenu di donus di terenu na undi ki tiradu nomi di donu di terenu, fazedu asinatura falsu, Bendedu terenu, badu pa tribunal ki Vital Moeda ki era i prokurador da Repúblika a mandu di Landim. Nton nhos ben ta odja, nton Landim era prokurador jeral da Repúblika, a prokurador jeral da Repúblika, kenha ki staba frenti des kazu di Praia Leaks era Vital Moeda. Nton, komu Vital Moeda leba kel prusesu na undi ki nu ta lenbraba di Vieira Lopes. Vieira Lopes foi foi intoksikadu. E tinha tudu prova, es tenta mata-l dos bes, e ba pa ospital i na fin na terseru bes e more, e matadu. Pamodi ka fladu na tilivizon pamodi e matadu, fladu e more. Ma sugundu informason ki sa ta kore, Vieira Lopes foi intoksikadu na se kaza. Pamodi tinha prova pa representaba na poucos dias, ok? Nhos odja kuzê ki sa ta ben kontise, pa nhos ntende mesmu. Nton, na kel momentu di Praia Leaks, ku Ulisses Correia Silva, presidenti di Kambra, i nu tinha un advogadu ki era Naná, ki é Arnaldo Silva, ki Naná era advogadu tanbê di TACV. Má N ka sa bai pa TACV pa ka ben poi más karga, purki N ten tudu konhisimentu di kel-la, pamodi N ta trabadjaba na TACV, ok? Nu kontinua. Nton, Naná, Arnaldo Silva, foi indisiadu komu un pilar di es negosiasons di venda di terenu i Pulisia Judisiária faze aprienson na se kaza. I Naná, nhos ba ta ntende ben kuzê ki sta ta kontise, i Naná, ki ki é Arnaldo Silva, podu prezu dumilisiária i tanben ku i e i e ka pudia saíba di país. Nton, e foi livantadu se imunidadi di komu un advogadu, i, não, era di orden dos advogados. Era el. Nton, kuzê ki ta kontise? I própriu Carlos Fonseca kondikoraba el. Nhos ta lenbraba, ka? I u ki kontise, Naná faze un intervenson na undi ki el flaba, Temos que parar o Ministério Público. Tudo nós, N tene kel vídeo, N tene tudo, N tene tudo kuza li guardado e também sta na YouTube. Na na última mensagem que passa, ele fala, temos que parar, alguém tem que parar Ministério Público. Ministério Público é Procuradoria Geral da República, que ta recebe informação do Ministério Público, que ta leva processos para frente. Então, Vital Moeda, naquele momento, depois de que Naná fla que temos e alguém tem que parar o Ministério Público, Vital Moeda foi suspendido, metido Nilton Muniz como Procurador da República. Agora, justiça ka ta muda. Justiça, bu ka pode acrescentar um vírgula. Justiça é justiça. Na 10 mandamentos ele ta fala, não matai, não, não furtai, não levantar falso testemunho, não, não tudo que Então, na justiça tem leis, tudo escrito. E, e bu ka pode, bu ka pode altera lei se ka passa pa parlamento. E depois promulgado pa presidente. Então, kuzê ki ta kontise? Num stadu di direitu. Nton, es, es, es ilimina Vital Moeda, ki sa ta fazeba un sirvisu di linpajen di korupson dentu di Praia Leaks, ki Ulisses era prezidenti di Kanbra, na undi ki foi rinkadu folha di Kanbra di Praia. Nhos sabe kel-li? I sai na tilivizon i na notísia pa tudu kantu. Nu odja kuzê ki kontise. Kantu i Nilton Muniz toma kel kazu, kel kazu Naná para Portugal, Naná bende terenu, el, el ka podia saíba di país. Nhos vê, Naná ka podia saíba di país. Naná sai di país, Naná ba Portugal, fladu el sta duenti, Amadeu duenti dentu di kadia, fazedu operason dentu di kadia, es ka dexa Amadeu fika na un kuartu privadu pa rekuperason. Ma Naná, ael indisiadu komu un pilar di es korupson ki houve na Praia li, ki son bilhons di dóla, ma bilhons di dóla, ki é dinheru ki ka ta kaba, nen konta ka ta konsigi dadu klaru pamodi na undi ki terenus di famílias Tavares, acho é família Tavares, na undi ki na tribunal es fla nau, família es papia ku un fidju di herderu, pa ki fidju di herderu, fidju di herderu das autorizason pa Oscar, pa Câmara Municipal di Praia, mas começar ku Ulisses, Oscar, Ulisses, que é um equipa, pamodi es é tudo pegado, Ulisses passa bola pa Oscar, Ulisses bem pa primeiro-ministro. Então, kuzê ki kontise? Nhos obi kuzê ki kontise bunitu di gogentis. E es ben fla ki un, pamodi es é un, é monti herdeiro, un di kes herdeiro konkorda pa es bende terenu ka pa es da família dinheru. E tribunal ka seita e si ten es e tribunal julga na undi ki es konsideradu akuzadu di krimi. Es ka pasa ku mintira. Agora, ku Nilton Muniz, procurador da República, kel processo di Naná di Praia Lix, ami N ka sa kel processo mo ki fika, gente. Gente, ami N ka sa kel processo mo ki fika. Ninguém mais ka papiadu di Praia Lix. Vieira sa baxu txon, matadu, Amadeu ba pa kadia, Amadeu ba pa kadia. Vieira baxu txon Naná N ka sabe nen undi ki Naná Arnaldo sa Arnaldo kre sa la Portugal Ulisses primeiro ministro Oscar e, e governador di Banku di Cabo Verde kel-li e Landim kontinua procurador geral ki é ael Landim sa ta sa ta sa ta mo ki N ta fla-u É, é, sa komu prokurador, ma dja pasa prazu, dja spira kel époka ki el foi nomiadu, ki ka fazedu ninhun nomiason di otu Prokurador-Jeral di Repúblika. Ker dizer, nu ten un Prokurador-Jeral di Repúblika i na undi ki Landim fla ki não, não tem nada a ver, isso e basta ki Landim foi se justificar, mas N ka sabe ben entra. Landim fla si, kes sta la e ta faze ses sirvisu, ma el é ka sta nomiadu komu Prokurador-Jeral di Repúblika pamodi el pasa prazu. É moda bu kunpra, bu kunpra un lata di sumu, kel lata di sumu pasa prazu, kuzê ki el ta faze-u? Bu ta bebe-l? Si bu kunpra un ovu ki pasa prazu, bu ta kume-l? Si bu kunpra un iogurtu ki pasa prazu, bu ta kume-l? Kabu Verdi é ka justisa, é redi di korupson ki sta. Feio na Cabo Verde. E Landim continua Procurador-Geral da República. Agora nu en intende Francisco fla go ki é kre separason. Separason quer dizer pa faze remodelason na Constituison, alterason na Constituison, na undi ki Ulisses Correia Silva, sima es ta faze gosi li, ka ta ripiti mas. Ki Francisco na 2026 ora ki el ser primeiro ministro ku maioria kualifikada, kuze ki ta kontese? Francisco sa ta ba leba kel lei pa aprovadu ki Procurador Geral da República ka pode ser eskolhidu pa primeiro ministro, porque ta proteje primeiro ministro, ta proteje governo. E tudo indica ki Procurador Geral da República, ki el José Landim, el Kazu di Paulo Rocha arquivado, pa kazu di Mercado Coca arquivado, kazu di keli, tudo ke di governo é ta arquiva. Aí el go, ele é Francisco Carvalho que es kre kaba kel, porque ora ki Francisco Carvalho ganha maioria qualificada, nton es tudo es ten ki xinta pa es ba presta, ta fazedu inquérito. Ta fazedu inquérito di Procurador Geral da República. Ma ka nu skese ki Landim staba ta representaba la na, na Timor Leste, na undi ki e da un prejuízo di kuazi 34 milhões ki e suspendedu pamodi e kauza un mal na país di Timor. E sai na jornal, e sai na tilivizon, e es sta na YouTube. Tudu algen ten asesu a es informason. É só bu poi Timor José Landim como procurador, bu ta, bu ta poi bu ta atxa tudu informason. U ki N sta papia ku nhos li, es sta tudu na YouTube e tudu mundu odja-l. E saiba na tilivizon e José Landim odjadu e suspendedu pamodi leba prejuízu ala. E agora kuzê ki ta kontise? Na Kabu Verdi, Ulisses Correia Silva poi José Landim. José Landim é um pilar, segundo o que nos aparece. Aí ele ta protege governo de MPD. Então, esses, esses ta põe em causa Constituição cabo-verdiana, Justiça cabo-verdiana. Agora, é estranho José Maria Neves que ta papia. Nhos ka atxa, gente? Pamodi que José Maria Neves ka ta papia? Ningen ka ta papia. Kel-li é gravi, porque se na Merka, es sta tudu na kadia. Si na Merka, rapaz sta tudu na kadia, interu. Kel, kel ekipa interu, moku pa kadia. Pamodi, abo bu ka pode panha justisa, bu ka pode panha konstituison pa bu faze-l mo abo bu kre. É ka sin. Agora nu kontinua. Kel-li sa poi enkuadrason di pamodi ki Francisco Carvalho kre kel separason. Ok, nu en odja. Nu obi. Para di gente. Da Constituição da Nu obi. Revisão da Constituição da República para evitar Revisão. que intervenções de um Procurador da República, como a que ocorreu na Câmara da Praia, voltem a acontecer. Dja nhos obi keli ka? Dja N splika nhos kela. Nu kontinua. Francisco Carvalho afirma que não é contra a justiça, explicou o acordo que a autarquia efetuou sobre o terreno do Complexo Babilónia, na Prainha, e esclareceu as razões que o levaram a encerrar os serviços da Câmara no dia das buscas do Ministério Público. No regresso da ilha da Boa Vista, onde esteve de visita enquanto líder do PICV, Francisco Carvalho foi recebido em ovação por um grupo de militantes e simpatizantes de Estrela Negra ao chegar ao Passos de Conselho, no Platô. A conferência de imprensa prevista para a sala de reuniões acabou por realizar-se à porta da Câmara Municipal, com a presença de alguns autarcas do PAICV. Sobre os recentes acontecimentos, Francisco Carvalho pede uma reforma à Constituição da República para evitar intervenções de um procurador como a que aconteceu na última sexta-feira. Tanbê ta paga pena tudu juristas, tudu konsultoris, tudu juriskonsultu ki nu ten nes país, ki é pa djunta ku nos pa nu muda Konstituison da Repúblika di Kabu Verdi. É úniku manera di nu faze kon ki nos tudu nu kontinua ta vive en siguransa, en trankuilidadi, pa nu ka volta ta ten asons des natureza undi ki un prokurador ta disidi faze akilu ki el faze li di forma modi ki el faze. O edil preenche. Nton, Francisco sa pidi apoiu di tudu jurista, di tudu aduvogadus, di tudu pesoas di lei pa sufri alterason. Bandidu ta faze kel-la? N kre papia ku nhos un koiza li klaru. Bandidu ta faze kel-la? Algen koruptu ta faze kel-la, ta konvida jurista, ta konvida advogadus pa faze alterason na Konstituison na undi ki Prokurador-Jeral di Repúblika ka ta ser, nhos obi, Prokurador-Jeral di Repúblika, Prokurador-Jeral di Repúblika ka ta ser skodjedu, ka ta ser skodjedu pa Primeru-Ministru. Ulisses Correia Silva ki skodje Landim. Ulisses Correia Silva ki nomia Landim Procurador-Geral da República. Procurador-Geral da República é di di é di Procuradoria da República di Cabo Verde. Es sta dibaxu di di Tribunal Constitucional. Agora nhos nhos para nhos pensa. Ulisses Correia Silva ten kapasidadi, N ka sa ta fla-u lijitimidadi, purki lijitimidadi ten na lei, pa tudu ki nu sa ta odja li. Kel-li é un pergunta ki N sa faze nhos. Nhos ta atxa ki Ulisses Correia Silva ten kapasidadi di skodje un Prokurador Jeral da Repúblika sen e uza se influénsia? Kel-li é un pergunta ki N ta dexa. É pur is ki Prokurador-Jeral da Repúblika é dibaxu di Ulisses Correia Silva, purki é Ulisses ki ta skodje-l, ma é é sugundu Tribunal Superior di Kabu Verdi. É sta sima di Tribunal Supremu Tribunal di Justisa. Nhos risponde-m kel-li na undi ki ta funsiona. Nhos risponde-m. Dja, nhos risponde-m. Nhos risponde-m. Pa más Ulisses faze, disfaze, governu faze, disfaze, Prokurador-Jeral di Repúblika, komu é nomiadu pa Ulisses Correia Silva, ka ten dia pa el e ben faze inkéritu na governu di Kabu Verdi, na governu di Ulisses Correia, purki é Ulisses ki nomia-l. Y óra ki Ulisses nomia-l, el e ta obi ku Primeru-Ministru. Ago ki dia ki un juiz ta obi ki é di sugundu tribunal dibaixu di tribunal konstitusional di Kabu Verdi ta obi ku un primeru ministru ki é puder di ezekutivu ou adiministrativu di país? Nhos risponde-m. I tanbe Ulisses ten un puder parlamentar purki ten maioria di diputadus dentu di parlamentu. Nhos risponde-m. Nhos, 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 nhos para li nhos intende-m kuzê ki sa ta pasa. Nton, kel ason ki sa ta kontise na Praia é tudu rezultadu di undi ki sa ta ben. Nhos atxa ki é Prokurador-Jeral di Repúblika ki sa ta toma disizon? N sa ta fla nhos, nhos atxa ki é el ki sa ta disidi? Kenha ki dizenha tudu es prujetu la di ataka Francisco? Kel-li é umilha Konstituison kabuverdiana, kel-li é umilha justisa kabuverdiana, kel-li é umilha un país di Stadu soberanu, kel-li é un golpi di Stadu, purki abo si bu ka sa ta uza justisa, si abo bu ka sa ta rispeta justisa, abo bu ka sa ta rispeta Konstituison, si abo bu sa ta faze kel ki abo bu kre, signifika ki abo é anti dimokrasia, abo é anti Konstituison, bu sta sima di Konstituison. Nton, Kantu es suspende, imajina, es, es tra mi Vital Mueda tiradu pur kauza di Praia li ki sta ofendeba na undi ki Nana Arnaldo Silva flaba ki algen ten di parar Ministériu Públiku. Ministériu Públiku era Prokurador di Repúblika era Vital Mueda ki sa ta lebaba el un stiku ki meti un monti trafikanti na kadia. Vital Moeda ki poi tudu ke un monti trafikanti, un monti kuruptu para kadia. Agora, kantu txiga na, na kel praia li, kuzê ki es faze? Es, Ulisses ten es puder ki prokurador-jeral ta obi ku Ulisses. I Ulisses era prezidenti di kanbra, Oscar era ben fika prezidenti di kanbra, Ulisses bai pa primeru-ministru. Nton, nhos odja ki kontise un koza bunitu di djenti. Nton, es odja prubléma ta ben ku Vital Moeda komu Prokurador di Repúblika, nton es ilimina-l, es afasta-l, es poi otu Prokurador di Repúblika na prusésu. Prusésu dizaparese. Mi N ka se nen undi kel prusésu sta di Praia Lix, mas sta na tribunal, el sta arkivadu. Agora, nhos fla-m, Praia Lix ku Francisco, kal di es é más kuruptu? Di manera ki Es sa ta fla, Abraon Vicente fla Francisco é omi ma kuruptu di Kabu Verdi. Keli é Abraon Vicente ki fla. Abraon Vicente fla Francisco é prizidenti. Abraon Vicente é gravizíssimu. Se pamodi? Pamodi ele foi a mando também di Ulisses. Sima prokurador, ele. Abo Abraão Vicente, e ta papia tudu ki Ulisses ta instruídu pa papia. Tudu kel dizenhu ki es faze Abraão Vicente na Kambra é kel ki Prokurador-Jeral di Repúblika ta fazia tanbe pa Ulisses, só ki di utru manera, porque el é un juiz, el é ka sa konkore. Nton, kuzê ki ta kontise? Prokurador-Jeral di Repúblika ka sa inporta ku prublémas ki korupson di guvernu, el sa nporta ku ilimina Francisco. É li ki sa ta ben ten un prubléma gravi. Agora nu kontinua pa nu obi. Francisco pidi apoiu di tudu jurista i di tudu advogadu. Kel é normal? Nhos odja algun dia kel akontise na Kabu Verdi? Nu kontinua, nu kontinua. Nu kontinua, gentis, ka meste géra. Nu kontinua, N ta pô-l. A questão do N ta torna ripiti-l. com a empresa Elevo no quadro de uma dívida antiga Para di N da-l pa tras, gentis. da Câmara Municipal da Nhos Praia. obi. Tudu kel kontratu ki nu faze pa kiston di Babilónia é ten ver ku sô un aspétu, paga dívidas i kalotis ki nu atxa na Kámara di Praia dexadu pa jeston anterior di mpd. I más, gentis, é inpurtanti fla ma ideia di paga tirenu através di un akordu ma ben di advogada di enpreza. Purtantu, sujistãu, inisiativa parti di advogada ki pa pode faze kon ki nu ten un anbienti di pas i di entendimentu entri setor privadu i setor públiku, anos nu alinha ku tudu gostu. Um acordo feito com a interme. Francisco sta dentu di justisa. Kenha ki sta fora di justisa di Kabu Verdi é sistema. Sistema é parti ki ta koronpi justisa. Pamodi justisa é klaru. I Francisco, tudu akordu ki el faze é ku advogadu i na prizensa di juizis. N ta torna poi pa nhos ben oia Francisco ta papia di juizis. I Francisco, governu di MPD, abo ki dia ki algen ta pagau bu dívida i nu ta lebal tribunal? Nhos responde-m. Agora, modi ki Oscar Ulisses kria tudu kel dívida dentru di Kâmara Munisipal? Pamodi ki Oscar ka paga dívida di Ulisses? Pamodi ki Oscar ka paga dívida di Kâmara? En vez di paga dívida di Kâmara, es omenta dívidas. I Francisco pa resolve problema di Kâmara i setor privadu, Francisco faze un kontratu ku kes enpreza privadu ki Kâmara sa debeba peranti un advogada na undi ki na prezensa di juiz, ma bo ku ta ten ku advogada bu sta dentu di lei, ka ten nun advogada o advogadu ki ta bai pa leba un akordu pa es ba xinta pa ten un konsensu, e ten ki bazia na justisa, e ten ki bazia na lei. Nton, mas Francisco faze kela pa paga dívida di Oscar i di Ulisses. Nha jenti, sima es ta fla, ramoki é pa mal konxedu. Ah, é ka sin ki es ta fla? Gentis, algen ta ba paga-u bu dívida, inda bo bu ta panha-l, bu ta kre pô-l na kadia. Guvernu di MPD, el dja ka tene tadju mas. Guvernu di MPD, nen kenha ki sa ta djuda-l, e ka sa inporta kel. Purki Francisco sa ta rezolve un prublema di un instituison ki é di kapital di Kabu Verdi pa ka poi en kauza relasionamentu entri setor privadu i instituison ki é Kanbra Munisipal di kapital di Kabu Verdi. Nu obi, nu obi mas un vez. I tanbe Francisco sa ta pidi apoiu di juizis i advogadu pa faze alterason, pa entra ku un pitison, axu eu, ki óki Francisco ganha, es mê ki ta ben trabadja pa faze alterason di es korupson ki ta izisti entri Prokurador-Jeral di Repúblika i Guvernu. Nhos obi. Ação da Justiça, sublinha Francisco Carvalho, afirmando que nunca poderia ser contra a Justiça. Anos nu ka sta kontra justisa, nen nu ka poderia staba nunka jamais. Tantu ki kel akordu ki nu faze ku empresa Ilevolution é un akordu ki nu faze-l na prizensa di un juiz. Prusesu dja staba na tribunal. Juiz é un instituison di justisa. Nu alinha ku justisa. Nu obi justisa i peranti un juiz nu faze kel akordu. Ki sta kontra go justisa li sin é Prokuradoria Jeral da Repúblika. Agora, Francisco dja mostra djantis kel-li é gravi. Nu para li nu debrusa riba del. Tudu kel koza ki N sta splika nhos di Prokuradoria Jeral i Prokurador Jeral i Prokurador. Ma Milton na fin ta ben pega-l ta entra kuartu banhu. Milton Muniz, ami N ka ami N ka sa ta ben ataka-u nau. N sa ta ben rilata stória. Kuzê ki é stória? Stória é óra ku ta anda na areia, bu ta dexa kel pasu pa tras. Dispôs bu ta vira pa tras, bu ta oia di undi bu ben. É sin ki é stória. Nton, ami N sa ta ben papia di u ki nhu nhu faze, di undi nhu anda, ok? Ma nu kontinua li sini pa N pode ben entra na prokurador ki entra pa kuartu di banhu, pa janéla di kuartu banhu, kel-li é gravi, ma nu dexa kel-la pa la más pa frenti. Nton, Fransisku fla ki el é ka kóntra justisa. Ago nhos imajina un prizidenti di kanbra di kapital i prizidenti di partidu maioritáriu di opozison ta fla en plena kumunikason susial ki ael e ta difende justisa, el es a favor a justisa di tudu Negosiason ki e faze foi peranti juis, foi peranti tribunal, pamodi Prokuradoria Jeral di Repúblika, ki é tribunal, sugundu tribunal superior di Kabu Verdi, ki sta kontra justisa. Nton, país dja entra na un stadu, é un anarkia judisial. Anarkia ta signifika ka ten kontrolu. Purki abo ora ki un prizidenti di kanbra di kapital, supostamenti futuru primeru ministru di Kabu Verdi, na undi ki tene tudu mundu ku el, i tanben e prizidenti di un partidu maioritariu na opozison parlamentar, na parlamentu, nton kuze ki ta kontise? Signifika ki ora ki Francisco abri boka fla ki kenha ki sta kontra justisa di Kabu Verdi é Prokurador Jeral da Repúblika ou Prokuradoria da Repúblika, ago modi ki tribunal ta sta kontra justisa? Kel-li é un prublema. Kel-li é un koza ki é pa ba pega na el a sériu. Porque é ka normal. Imajina un tribunal kontra justisa. Su, tri, segundo Tribunal Superior di Kabu Verdi kontra justisa. Nhos, nhos imajina doutor kontra doente. Nhos imajina un polícia kontra lei. Ele é bandido, corrupto, ele é traficante de droga. Nhos imajina. Nhos, nhos, nhos imajina, nhos imajina. Nhos imajina un polícia ki ta bende droga. Ele tene pistola, ele tene lei, ele tene tudu na sidadi, ka tene igual droga. Imajina. Nton, kuzê ki sa ta kontise li si Prokuradoria Jeral di Repúblika, ki é un instituison ki sta kontra lei, pamodi pirsigison di Francisco Carvalho. Gentis, nhos ka tene noson. Txa N torna ripiti nhos el ku kalma, pa nhos intende. Ki dia ki tribunal ta sta kontra justisa? Prokurador Jeral é un juiz kontra justisa. Nton, signifika ki justisa di Kabu Verdi sta ser asaltadu pa própi juizes ki é Prokurador-Jeral di Repúblika. Kel-li é un país ki é ka di Stadu di Direitu, purki Stadu di Direitu soberanu é un é un país ki ta diterminadu pa lei y pa se Konstituison. Gentis, ami kel-li N ka sabe si nhos sa ta persebe kuzê ki N sa ta fla nhos, pamodi kel-li é un krimi gravi. Kel-li é un golpi di stadu judisial. Pamodi prokurador da repúblika sta sima di lei. Lei ta fla un kuza, el ta fla otu kuza. Ta tratadu un asuntu, el ta fla i ka kel-li. El ta disidi modi el kre. Agora nu kontinua. Nhos intende? Nhos intende kuzê ki sta ta pasa? Nhos intende? Ki sta ta bai kóntra un disizon ki un juís di un tribunal ki toma. Dja nhos obi? Prokurador-jeral Ó procurador da república bai kontra un juiz ki disidi na tribunal. Nu tene un desentendimentu entri juizes i tribunais. Kel-li, gentis, si país e txiga kel pontu la, é pamodi algu, é mo un karu. Sen mutor, el ta subi subida? Nhos risponde-m, el bu ta fla, N ten karu, ma el ka tene mutor, el ka ta subi subida. Nton, é omesmu situason. Abo justisa go, un juiz ta disidi na tribunal, un tribunal ta disidi, Prokuradoria Jeral di Repúblika ta fla ki i Francisco kumete krimi. Ma abo krimi nton ki kumete nton é tribunal ki kumete krimi nton? Nu, nu, nu responde, no, nu para. Di si ni nu tene procurador geral da República, que é Landim, que ele é máximo, e procurador da República, que é Nilton Muniz, a es sa ta fla ki u ki Francisco faze é korupson ki tribunal ki disidi nton es sa ta bai kontra tribunal kel-li Francisco dexa klaru ki di ka nu kontinua pa nhos pode intende nu kontinua. De mandar encerrar os serviços da edilidade, Nhos obi. Carvalho explica a cronologia dos factos. Ténpu ki kada faktu kontise. Ami, kantu N ta entra na avion pa N bai Boa Vista, pa sen prokuradoria staba ta spreta o ki N panha vou pa invadi Kámara. Pontu 1. Bu sta fala di poku antis di 10 óra di palmanhan, logu ki nu atera na Boa Vista, 11 óra i serka di 10 minutu, ami N poi na ar un vídiu ta fla ma dja nu fitxa tudu sirvisus di Kámara pa tudu algen toma nóta. Ami N disidi faze kel-la dipôs ki N resebe xamadas di funsionárius en pániku ta relata-m ma es foi abordadu pa ajentis di pulísia, es fika intimidadu, es fika inseguru. Ami é prizidenti di Kama di Praia, ami N ten ki ta proteje trabadjadoris di Kama di Praia. Nu para li sin, N ta faze nhos intende kel-li midjór. Imajina bo ku bu mudjer Nhos sai di kaza, nhos sai di praia, nhos ba Somada. Nhos dexa nhos fidju na kaza. Nhos fidju sa ta brinka na varanda. Nhos fidju sa ta brinka na varanda, ben omi, é fidju menor, ka sin? Ben omi ben tenta brinka kes dentu di varanda. Abo, logu bu ta txoma papá ki sta na Somada. Bu ta fla, Papá, ali omi ta pidi-nu pa e seta entra varanda pa el juga djuntu ku nos na varanda. Anos nu ka konxe-l, papá, nen bo bu ka konxe-l. Kuzê ki pai ta fla? Pai ta fla sin, Entra dentu i nhos fitxa porta. Ka ten brinkada na varanda. Djentis, es aserta N sai radiu. Pamodi pai ta proteje ses fidju. Ka sin? Tudu pai ta proteje se kaza, se família. Francisco é prizidenti di Kanbra di Praia. Tudu funsionáriu di Kanbra Munisipal sta dibaxu e orgonograma di instituison di Kanbra Munisipal di Praia. Francisco ki é prizidenti. Tudu disizon di Kanbra Désdi ki stadu prufisional, funsionamentu di Kanbra. Si bo é funsionáriu di Kanbra, bu sta dibaxu di prizidenti di Kanbra. Nton, kuzê ki ta kontise di si li? I nhos para di si li, djenti, sô pa N pode poi pa pamodi kuzas sô ta. Nton, kuzê ki ta kontise di si li? Francisco Carvalho odja famílias en kauza pamodi pulísia paizana ta ta nteroga un funsionáriu di Kanbra si el é kolaborador di Kanbra i di Francisco Carvalho. Kel-li, kuzê ki bu ta kria la si na é pániku ki bu ta kria na kel algen ki ael é un legu na matéria. Si, si, si kel pulísia la baba na un advogadu, ki, pur izénplu, ki éra Oscar Rodrigues, ki éra Oscar Rodrigues, ki é funsionáriu, ki é, ki é vereador, ki konxe lei, Logu, Oscar ka ta entra en pâniku, má pa un funsionáriu di kanbra ki ka ten formason, xa-m fla asin, ka, ki ka ta, ki ta trabadja na kanbra normal, modi ki abo bu ta fika pa pulísia ku Prokurador-Jeral di Repúblika, tudu kel movimentu ki sa ta faze-u pergunta si abo é kolaborador di Francisco? Abo bu ka sabe nen kuzê ki sa ta kontise dentu kanbra, pamodi Francisco ka sa ta ba da informason pa tudu funsionáriu di kanbra kuzê ki, modi ki kanbra sta. Funsionáriu ki sta na Kâmara es ta sinplimenti es ta trabadja es ten ses saláriu. Nton Francisco pa proteje se funsionáriu e fitxa Kâmara. E fitxa Kâmara. Agora nhos obi kuzê ki Francisco fla. Nhos obi. Traze é ka mensiona pasus di konselhu. El é públiku, tudu algen pode lé. Sta fala verdadi. Para. Sta skrebedu ku tudu letra, Direson Finanseira i Patrimonial, situadu na Fazenda, sima sta. Kel dukumentu ku prokurador Nilton tinha na mon éra pa baba investigaba spesifikamenti la na Fazenda, la na finansa di Kanbra Munisipal. non na gabineti di Francisco, non na Kâmara Municipal Central na Praia. Nton, Kuzê ki Francisco fla li sini? Kantu e txiga Bovista, e poi vídiu na ar. Ker dizer, e publika. Nton, e manda fitxa kanbra. Kantu e manda fitxa kanbra, nton kel prokurador ki é Milton Muniz atxa ki Francisco disrispeta pamodi fitxadu kanbra. Francisco fitxa kanbra pa proteje ses funsionáriu. Purki el é ka sta la, e manda da un ordi pa fitxa kanbra. Mas dukumentu ku kel prokurador tene é moda un algen é fladu pa el ba Vila Nova ba pega un trafikanti o pa la pega un algen, el go el go e bai la na Prainha ba pega otu algen. E ba pa otu dipartamentu ki ka ten nada a ver, N ka sta fala di droga nau, ki ka ten nada a ver ku asuntus di finansa. Nton, Prokurador di Repúblika Nilton Muniz ten ki splika razon ki e pasa asima di dukumentu ki e dadu, ki é un intimason pa ba invistiga Finansa di Kambra la fazenda, non na praia. Kual é razon ki Nilton toma disizon di rebenta porta ku mareta? Abo kel é ka justisa. É ka justisa. El é poi justisa en kauza pamodi ka ten nunhun dukumentu ki ta fla pa ronba porta di, di Kambra di Praia, nunhun dukumentu ka fla-l el la na Kambra di Praia, nunhun dukumentu ka fla-l pa ba rebenta janela di, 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 di di, di kuartu banhu di Francisco i di bai entra dentu di gabineti di Francisco. Pamodi kela é un krimi. Kuzê ki Prokurador da Repúblika faze é un krimi. Djenti, é lójiku, é un krimi porque kel dukumentu ki tinha era pa fazenda, é la na finansas di Kambra, non na gabineti di prizidenti di Kanbra Munisipal di Praia. Nton, li sini, justisa foi asaltadu. Kenha ki asalta justisa? É Francisco Carvalho. Francisco ka sta la, Francisco ka asalta ninhun justisa. Francisco ka faze. Se es baba na fazenda, es ta fazeba tudu sirvisu porque es tinha dukumentu. Ma na Kanbra di Praia, komu es ka ten dukumentu, es rebenta porta. Se na, se baba na fazenda ku dukumento, e ta mostraba djentis tudu, bo, ku tribunal, ku polísia, ku tudu koisa, e ta txiga e ta entraba normal. E ta txomadu kes algen, ta tomadu komputador, ou mo ta fazedu, es mexe na komputador, ou dukumento, ou fiskaliza, ou faze kuse ki es ten di faze na, na kambra. Na finansa, é ka na kambra di praia. Nton MPD, es e sa ta abuza di puder. Agora, kel-li sta na reta final. Nu kontinua ta obi Francisco. Nu obi. Nhos li, más tardi, mutu más tardi, dipôs ki mi dja N da órdi pa fitxa sirvisus di Kâmara pa proteje siguransa di trabadjadoris, ta da prokurador na kabésa gó mi debe ben invadi pasus di Konselhu na Platô. Ta da prokurador na kabésa di ben invadi pasus di Konselhu. É li ki sta kiston di Nilton Nilton Muniz. N kre papia ku nhos un koiza li sini. Nilton Muniz é un omen ki konxe lei. É un omen formadu. El é prokurador da Repúblika. Modi ki Nilton Muniz ta disrespeita justisa di Kabu Verdi, ta disrespeita konstituison di Kabu Verdi, ta disrespeita tudu i todos tribunal ta toma disizon pa se kabesa kenti di rebenta porta. Si un prokurador di Repúblika é kapaz di faze kela, nhos imajina go ken ki ka konxe lei kuzê ki é kapaz di faze. Justisa di Kabu Verdi dja ser asaltadu pa propi Prokuradoria da Repúblika. É un situason kritiku, kritiku. Nu kontinua. Kritiku. Kel-la kontise pur volta di 4 óra di tardi i tudu algen sabe. Naturalmenti, kantu ben atxa sirvisu fitxadu, ki nu fitxa désdi 11 i tal di palmanhan, pa fika klaru. I dipôs e ronba pórta ku mareta i es entra pa janéla di kaza di banhu. Nunka N odjaba na nha vida, nunka N pensaba ma Prokuradoria Jeral da Repúblika di nha país ma ta entraba na nha gabineti pa janéla di nha kaza di banhu. Gentis, Nu para li sini, nu dibrusa li sini sobri kel asuntu li. Algun dia pasa nhos pa kabésa ki un prokurador di Repúblika ki ta reprizenta Prokuradoria di Repúblika di Kabu Verdi ta ba entra un gabineti di un prizidenti di Kanbra ta kebra janéla di kuartu banhu pa entra na gabineti? Inda sen nun mandatu di faze kel-la. Gentis, situason é krítiku, é gravizísimu. Purki ki ta rebenta pórta é ladron, ki ta kebra janéla pa entra pa janéla é ladron. É ka prokurador da Repúblika. Prokurador da Repúblika é un juiz. Agora nhos fla mi, en vezes di juiz ba entra pa janela, si nhos flaba mi ki tinha droga la di dentu, ki polísia judisiária sa ta ba nvadiba, ma e ten ki bai ku un dukumentu, Polísia judisiária é ka juiz, es kel-la ki é ses dilijénsia, kel-la ki é ses trabadju. Agora, un juiz pa entra pa pa janéla? Nha jenti, nhos responde-m kel-li. Ami kel-li nunka N odja na ninhun país du mundu. Juiz é pa sta na tribunal. I u ki é inkrível, ki dia ki nhos odja un juiz ta bai di prova di bala. Nilton, sugundu Francisco, na live, e papia. Nilton Muniz, procurador da República, bai tudu blindadu, para além di ku polícias, tudu ku prova di bala. Aí ele bisti prova di bala pa el bai la go, Câmara Municipal vaziu. Txê, responde-m kel-li. Nu sta na ki filmi ki nu sta? Ami kel-li N ka ta ntende. Prova di bala, bu ta uza-l kandu é un koiza krítiku, ki é tiroteiu. Agora bo, abo ta rebenta porta, ningen ka sta la di dentu, bu sta bai inda di prova di bala pa entra inda pa di prova di bala pa entra pa janela di kuartu banhu pa bu pode ten asesu a gabineti di Francisco Carvalho. Gentis, es situason li é kritiku, é lamentavel. Si era na Merka, Landim, Milton, Ulisses, kes polísias adjuntu kel moku ta baba pa tribunal superior. Purki kel sirvisu ki es faze la, es disrespeita instituison di Stadu i justisa di Kabu Verdi. Es disrespeita tribunal di Kabu Verdi. É ka Francisco. Purki, na un bon sensu, para alén di ka ten dukumentu, Ka ten dia di bo entraba la bo, é ka la ki é bu sirvisu, é ka la ku foi mandadu. É moda un algen bu da-l dinheru pa el ba poi la na un lugar pa la ntrega un omi e da otu algen. Kuzê ki bu ta faze-l? U ki sa kontise na Kabu Verdi é kel siparason di puder ki ka izisti. Purki pur enkuantu nu tene Ulisses Correia Silva, Primeiro Ministro di Cabo Verde, nu sa ta ben entra na un situason ki kel-li sa ta ben ripiti mais vezes, até Ulisses perde ileison. Agora, pa N termina vídeo, pa pode fika midjor, nhos para di. Perante a pergunta se é legítimo o edil mandar fechar as portas dos serviços camarários, Francisco Carvalho responde com uma outra pergunta. Kal ki legitimidadi ki ajentis di pulisia ten pa amiasa funsionárius di Kama di Praia? O presidente da Câmara Municipal da Praia e líder do PAICV defende a revisão. Para di go ben poi go na vídeo pa N pode lê más kumentáriu, ok? Agora go nu intende un koiza li. Francisco Carvalho ten legitimidadi di fitxa Kâmara, sin, el é prizidenti di Kâmara. Kuandu ten prubléma ki ta poi en kauza funsionáriu y funsionamentu di Kâmara, el é prizidenti. Abo bu ka ten ki ba tribunal pa bu para funsionamentu di kanbra. Abi kila N ka sta obi nada. Agora, pa un prokurador o un pulisia ta ba ntimida un funsionariu di kanbra la na kanbra munisipal, sima Abron bai fla pa bota txabi. Abo keli se na se na Merka Abron sta na kadia, tudu kes jenti sta na kadia moku. Pa bo ka podi sta nsima di lei, abo ka podi fazi kila. Kel-li é krimi. Agora xa-m tirmina vídiu. Kuzê ki N krê fla kada un di nhos di si mi? Du tene un Prokuradoria Jeral di Repúblika en kauza. Nu tene tribunal en kauza. Própi pa Prokuradoria Jeral di Repúblika. José Landim e Procurador Geral ki é Nilton. Nu tene, é moda bu tene un terceiro andar sem pilar ki sa ta sa ta kai. Porque já tri, Supremo Tribunal de Justiça, Tribunal de Comarca, Tribunal de Relativo e Tribunal Constitucional ta sufri kel fenda di falta di sustentabilidadi di un Stadu di Direitu. Prubléma ki sta li si mi é ka sa ta atinji Francisco, é un Stadu di Direitu ki sa ta ser asaltadu. Tudu kabuverdianu sta en kauza, purki u ki es guvernu di Ulisses Correia Silva li sa ta faze ku Prokuradoria Jeral da Repúblika, nunka Zé Maria Neves faze-l, nunka Carlos Veiga fazeba el. Nunka. Na ninhun governantis di Kabu Verdi, ora ki ta txiga épukas di ileison, ninhun ka ta salta, ka ta ba tenta kóre ku kandidatu ti dentru. Kel koza li kumesa desdi dentru di PAICV. Es ka ta kre pa N papia. Kel, kel, kel asuntu li kontise desdi tenpu di PAICV, desdi kel ileison interna. Nunka suspendedu un kandidatu pa lebadu Tribunal Konstitusional dentu di un partidu. Ulisses, ou guvernu di mpd, xa-m fla sin, guvernu di mpd staba pur ditras di tudu es kuzas li. Gosi li, dja nu en odja algo, pamodi gosi go nu en konfronta ku guvernu di Ulisses Correia Silva. Kel algen ki sta skondidu, gosi go e sa ta ben go enkontra. N kre dexa nhos keli klaru. Pamodi ki Ulisses Correia Silva i mpd sa inkrimida Francisco? Pamodi ki es ka kre pa Francisco ba konkore legislativa 2026? Pamodi? Pamodi? Kel é un pergunta ki N ta dexa nhos. Pamodi ki Prokuradoria Jeral di Repúblika sa ta toma es puzison li kontra Francisco? Pamodi ki merkadu di koku sta arkivadu? Pamodi? Merkadu di koku 13 milhons i tal di dóla arkivadu. Kanpu di ténis ki Oscar vende, txon é ka di sel. Pamodi ki Oscar ka ta txomadu, ka lebadu pa fazedu ninhun inkéritu sobri Oscar pa lebadu tribunal? Pamodi ki Praia Leaks, nha jenti, ti inda família ta txoma-m kre ben live pa ben papia sobri es prublema li? Ki Praia Leaks ningen ka ba kadia, nin kel kazu dizaparese. Pamodi, nha jenti? José Landim, bo é Procurador Geral da República. Pamodi ki bu sa faze es kuza li? Pamodi ki Amadeu sa na kadia? Kazu di Amadeu é pior di ki Praia Leaks? Nhos responde-me. Qual é prejuízo ki Amadeu da? Qual é prejuízo? Nhos fla-me prejuízo financeiro. Nhos responde-m. Governo di MPD, tudo kel ki sa ta faze li, gentis, tudo kel ki sa ta kontise li, é governo ki sta por detrás. Nhos odja Abrão, nhos odja Alcides, nhos odja Carlos, nhos odja tudo kes algen, ma moku kes algen. ki sta, nhos obi, mo ku kes algen ki sta na es faze live, faze vídeo, Michael Lobo, tudo kes algen, MPD interu, ti José Reis, ki era ministru di saúde. Gentis, nu tene problema gravi na Cabo Verde. Ki dia ki koruptus ki ta manda na tribunal, ki ta manda na justisa, ki ta manda na un stadu di direitu? Un país ku tantu krimi, tudu engavetadu. Mas Francisco Carvalho, 4 anu na Câmara Municipal, pa bu ta odja governo di MPD ta fla Francisco é algen más koruptu di Cabo Verde. Kel-li na undi ki ta kanba na kabésa di algen? Nhos responde. Gentis, si es ba korta vídeo, ki es ben panha nha mensajen ki es munta, nhos ta tra konkluzon di tantu bandidu ki es é. Porque tudu algen ki sta li na live sta klaru. Francisco é omi mas kapasitadu pa diresiona Cabo Verde ou pa resgata Cabo Verde, pa salva Estado de Direito de Cabo Verde. Governo di MPD, Ulisses Correia Silva, o pior da história de Cabo Verde. É só alguém de MPD que ta acredita na es governo falhado. Abraão fla que Francisco ka tem um obra. Agora nu odja kes tudo miradouro feito. Lus podu na kaza di algen, água na kaza di algen, 600 kaza di banhu, studantis di São Martinho Pikenu i São Francisco ka ta paga transporti, studantis ki bai ku bolsa di studu pa ba studa fora di Kabu Verdi, studantis ki ranjadu vaga ki Francisco trata, Kâmara tra tudu expedienti pa es podi ba forma fora di país. Para alén kel ku bai ku bolsa, bai kel go ki ranjadu matrikula i tudu kondisons pa es konsigi sai. Kreditu pa rabidanti, jardin pa kriansas, ka un, ka dos, ka tres, ka kuatu. Jardin pa rabidantis, pa ses fidju pode sta na skola. Gente, formason di joven, polísias munisipais, gosi nu ten mas di 50 polísias munisipais, famílias, tudu kila ta kume. Gente, esfalka, ali, Alcatron, xa nka bai na ninga pa ka fika gozadu. Alcatron, praia gosi ten un novu rostu. Bu ta atxa Alcatron ti na São Pedro, bu ta atxa Alcatron na Calbacera. Gente, é normal. Luz pa tudu kes lugar. Bo luz ka ten pamodi sentral o Eletra ka te, ka ta produzi luz. E governo di Cabo Verde ta financia dinheiro. Francisco kria rede de esgoto. Nha gente, tudo serviço que Francisco faze paga dívida di Câmara Municipal di passado. Mercado di coco que es bende loja. Kel di Babilónia que ba paga dívidas com empresa e Evolution. Tudu kel-li tudu é dexadu pa governu di mpd. Ala Federason di Tenis Oscar dexa un dívida di 4.5 milhon di dóla ki bende terenu pa 2 pontu tal milhon di dóla. E, e duplika. Agora nu en odja li, José Landim, na undi ki sta Cabo Verde interilhas? 40 milhões de dólares. Nu ka odja Procurador-Geral da República. Olavo debe staba na undi? Ulisses debe sta na undi? Abraão Vicente debe sta na undi? Tudo kel equipa inteiro de Cabo Verde inteiro diz que é 40 milhões de dólares. Avião Kinger, que é 9,7 milhão, passa para 12 milhão, passa para 15 milhão, passa para 20 milhão, passa para 22 milhão. Ninguém sabe quanto que é preço. José Landim, Acho ki nho nhu ten grandi pa nhu responde ora ki ben fazedu inkéritu di Prokuradoria Jeral di Repúblika. Purki nho é Prokurador Jeral di Repúblika gosi li. Nton, kuzê ki N krê fla kada un di nhos? Gósi li, N krê fla nhos un kuza. Samilu, kel-li é un mensajen ki N sta pasa nhos. Samilu, na fin, el ta ben fika el sô trankadu na tribunal. Serteza absolutu. 2026. Rapaz tudo ta ba xinta na tribunal porque Ulisses Correia Silva ka ta difende ninguém Olavo ka sa difende ninguém tudo kel equipa de MPD inteiro sa ta kai MPD sa desfaze nton Samilo a el es sta ta uzado pa ataka Francisco Carvalho agora ku tudo bandido ki ten dentro de Cabo Verde Francisco Ke ses krus. Ma djenti, N kre fla nhos tudu ki sta disini. Nes mumentu li, Francisco presiza di nos tudu. Tudu. Todos. Porque Francisco sa ta ben liberta Cabo Verde des mon di un redi di korruptus i bandidu ki sa ta lidera Cabo Verde. Anho nhos ka odja inda no. Na 2026. Nu ta ben tra es konkluzon. Fitxa. Francisco Carvalho presiza di suguransa, sinon es ta matal. Omi ki tene koruptus ka ta durmi, e tene bandidus tudu na saku, priparadu pa ba pa tribunal. Nton, Francisco Carvalho precisa urgentemente di security, di segurança. Gentis, N ten razon ou N ka ten razon? Nhos responde-m. Francisco precisa di segurança urgente. Si Francisco atakadu, dadu pankada ô matadu, ô Francisco parse mortu, é própriu sistema li ki tene Francisco na kel situason. Ka ten ningen na mundu ki sa ta faze kela ki é ka sistema. Nton, Francisco presiza urjenti di un suguransa. Dispôs ten más un koza ki N kre fla nhos li, si li. I Francisco ten ki konkore 2026. Es kre faze sima es tenta faze dentru di PAICV, ki Francisco, grasa a lives, a post i a tudu nos ki djunta na un so vos, ainda ki nu ka ta vota na PAICV, ki Francisco ka impugnadu pa ka konkore. Nes mumentu li, Ulisses Correia Silva, guvernu di mpd, kre tra Francisco a forsa di kurida pa ileison legislativa. Agora keli ta bai un rekadu pa mpd. Nhos nhos kre odja anarkia dentu di Cabo Verde. Anhos kre odja povu ta more. Anhos kre oia gera na Cabo Verde. Governo di Ulisses Correia Silva, dos kuza ki es ten, ilimina Francisco ku krimi pa kadia, pa el pode ka konkore, ou Francisco pa ser iliminadu, matadu. É kel dos kaminhu li ki ten pa Francisco ka konkore pa primeiro ministro. Ka ten otu kaminhu. Porque a es es ka sa ta preokupa ku ses kampanha. Governo di MPD ka sa preokupa, es ka sa, es ka sa preokupa ku nada mas. Dja es baradja ki é gosi li es e ataka Francisco. Ki dia ki un governo ta ataka oposison? Nhos responden go. Txê, nhos responden. Na ki mundu ki nu ta odja? Ulisses é pulítiku más fraku ki dja izisti na stória di Kabu Verdi, kre du mundu. Nunka N odja un pulítiku na Kabu Verdi, na governu, ta ataka opozison. É opozison ki ta ataka governu. Ulisses é ka governanti. Governu di MPD, nhos é ka governu. Anhos é opozison. Anhos i nhos poi kabesa di nhos na opozison, purki tudu povu ki nho nhos sa ta goberna, nhos sa disgoberna sta ku Francisco. Purki povu ka sa kridita mas nes governu. I u ki N sa ta odja, N sa dexa kel-li pa pulísias militaris tanbe, pulísias i, i tropas, pulísia judisiáriu i pulísia públika. Dizimóla ki N ta pidi nhos, Guvernu di mpd, sistema di Kabu Verdi, kre kria un anarkia dentu di Kabu Verdi. Sima es ba rebenta inkonstitusionalmenti porta di Kanbra Munisipal, es entra pa janela ku Prokurador da Repúblika. Kel é un krimi sen un mandatu na Kanbra di Praia, foi na Kanbra di di na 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 Ministériu di na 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 Finansa di Kanbra Munisipal. ki é na fazenda, nton es uza pulísia, es inkrimina pulísia i pulísia judisiária tanbê ben pâpia sobri es asuntu li. Ker dizer, es guvernu li, Ulisses Correia Silva, guvernu di mpd sa ta skonde tras di Prokuradoria Jeral da Repúblika, a Procuradoria da República e também traz de poderes de polícias e de militares e não ka odja pamodi Zé Maria Neves ki é chefe de Estado e chefe de militar ele ta da orde e não ka odja militar inda ser usado mas kuzê ki nu sa ta ben odja Cabo Verde sta num situason na prosesu di Guiné-Bissau Nhos ripara, nhos ta odja. Es, es simenti li é un bola di nevi di rusa. Bola di rusa, ki é di nevi, ki ta kumesa la na montanha, el ta kumesa ku un nevi pikinoti, ora ki txiga li dibaxu el ta ronba tudu kuza, el ta, el ta fika uma tamanhu. Guvernu li sa ta kria un situason di instabilidadi institusional ki Tribunal Konstitusional ka ta rekonhese, Tribunal Superior, Supremo Tribunal de Justiça ka sa ta rekonhese, Tribunal Relativo ka sa ta rekonhese, Tribunal di Komarka ka sa rekonhese, Prokurador oh, e Prokuradoria da Repúblika di Kabu Verdi sta djuntu ku Guvernu. A mando di Ulisses Correia Silva e a nomeason ke faze ke José Landim. I José Landim sa ta izersi, izersi, izersi un funson fora di prazu, sen lijitimidadi na lei, purki na lei ta fla ki tudu Prokurador-Jeral di Repúblika ten ki ser ilejedu. Dispôs di ki se prazu dja pasa, e ka pode kontuina la purki ka ten, inda ka nomiadu otu Prokurador-Jeral di Repúblika. Siginifika ki el sa ta kontuina ti Barku di mpd ba fundu. Ki tudu mpd interu. Eurico Monteiro embaixada di Portugal ki es bendi propriedadi di stadu di Cabo Verde. Ka sabedu nada del. Aeroporto di di Cabo Verde ki dada 20 Olavo Correia Silva sem passa pa parlamento, sem diskutidu, sem dossiê, sem nada. Simplesmente panhadu aeroporto interna, aeroportos di Cabo Verde entregadu a 20. Sem ninguém ka sabe, sem ninguém sabe, um surpresa. E José Maria Neves é primeiro presidente da é presidente da República. Sério, kuzê ki sa ta passa ku José Maria Neves? N kre, djenti, N kre pa nhos fla-m kuzê ki sa ta pasa ku Zé Maria Neves. Kuzê ki sa ta pasa ku Zé Maria Neves? Zé Maria Neves, abo ka sta na Kabu Verdi, abo sta na lua. Dibaxu di bu naris, di bu nason, abo xefi di stadu, Xefi maior di stadu. Ta kontise tudu kila pa José Maria Neves sta mudu? Algun koiza sta skondidu pur ditras. Pamodi é ka normal. Ki dia ki na Merka ta fazedu kila pa Trump ka labanta? Ô se na Fransa ô na Inglatéra ta kontise kes golpis ki sa ta dadu na justisa ki na e procurador procuradoria da república ele é pa difende estado José Maria Neves é chefe de estado ele é fiscalizador ki raio kuze ki sta ta pasa nhos respondem kuze ki sta pasa ku Cabo Verde kuze ki sta ta pasa kuze ki sta ta pasa pamodi MPD. Tudu es prublema li é mpd. Pamodi mpd, Kabu Verdi é di ses. Nha jenti, sima nhos nomiadu nhos podu la, kel otu tanbe ta nomiadu, ta nomiadu, ker dizer, ta votadu, ta podu la. Povu da nhos konfiansa 10 anu. É ka pa nhos ba fika la pa iternidadi, é ka inpériu. La ka inperador, la é ka di reinadu, ki fidju ten ki ser rei. É ka si ki ta funsiona. Kabu Verdi sta en krizi. Kabu Verdi, ami N ka sa rekonhese Kabu Verdi. Mi N ka sa rekonhese, mi nunka N odjaba guvernu ta ataka opozison. Opozison tene ma forsa di ki guvernu, nhos ka repara? É, é inadmisível. Modi ki un primeru-ministru Francisco, presidente di Câmara, tene más puder di ki José Maria. Mi kel-li N ka sa ta ntende di ninhun manera. Procurador-Geral da República ku... Gente, mi kel-li N ka sa, N ka sa persebe nada. Nada N ka sa persebe di Cabo Verde. Porque ami N ta konsidera ki Cabo Verde sa na un anarkia institucional e judicial. Porque justisa na Cabo Verde, ami N ta difende justisa. Mas justisa pode ser assaltadu. Nhos sabe, justisa di Cabo Verde, Cabo Verde ten bon lei. Problema é algen ki sta la ki sa ta assalta justisa. Agora, nu kre ben odja desenrolar di tudu es 007 Filme 007, porque kel é filme. Poli e procura e procurador da República ta entra ta rebenta porta ku ma ku mareta ta entra casa di pa casa di banho pa janelinha pa entra escritório di di Câmara Municipal. Ele tene um mandato pa lá na fazenda, ele sta lá na praia. Ta es ta intimida polícia ta intimida funcionário di Câmara. Ta djobe di tudu manera pa inkrimina Francisco. Ami kel-li N kre odja na undi ki ta para. No, na undi ki es situason li ta para. Gentis, kel-li ki é prubléma. Prubléma nhos sabe pamodi? Pamodi 2026 dja txiga. Di li pa frenti, nu ta tirmina dizénbru. Gentis, N ta pidi pa tudu famílias di Kabu Verdi, nu toma mutu atenson. Pa tudu algen kumesa pripara mental i spiritual. Porque situason di Cabo Verde sa ta ben piora. Porque é ka interesse di governo di Cabo Verde estabiliza Cabo Verde. É ka interesse. Porque kel ki é mas korrupson ki existe na Cabo Verde é ke kel governo li. Nu ka tene avião, nu ka tene barku, nu ka tene saúde, é ka faze universidade, nu ka tene trabadju, nu ka tene oportunidades pa empresários, é ka alfândega, é ka, é ka nada, é ka água, é ka luz, gente, é ka evakuason, é ka nada, é ka medicamento, é ka comércio, é ka nada, é ka agricultura, é ka pesca, é ka nada, gente, nunka nu odja Ulisses, em vez di kria produson na Kabu Verdi, el é kria destabilizason di Stadu di Direitu di Kabu Verdi. É poi país em kauza. E u ki é inkrivel, kazu di José Reis skrebe un dukumentu, N fika disepsionadu ku José Reis. N fika disepsionadu mesmu. Gentis, Kabu Verdi sta na mau lensóis. Agora, é só ku Francisco Carvalho ki nu ta pode ten es mudansa li. Por isso ki N ta fla, nu luta ti 2026 pa Francisco fika. Nu luta só pa kela. Ka nu en preokupa ku tudu do disi não. Francisco ten ki konkore 2026. Agora, e ten ki pode seguransa pa se ka matal e nos nu ta luta Ti undi ta bai? Porque Francisco Carvalho ka pode fika fora des ileison li. Esse es problema é elimina Francisco di ileison. É só kela. Governo di MPD elimina Francisco. É ka, é, nem PAICV es ka sa papia del. Es é Francisco que é problema. É ka PAICV. Francisco é presidente di PAICV. A mim ta txaba ki PAICV tem ki começa a labanta mas. Tudu algen di PAICV. PAICV ten jurista. Janira é jurista. Aí nhos ta fika kaladu ti óra ki koisa dadu na txon. Gente, nhos ten ki kumesa labanta. Agora, nos ki ta faze live, nhos ta atxa ki nos é algen menos di konhisimentu, ka sin? Tudu mundu sa ta odja kela. Agora, mi nka sa persebe mo ki PAICV sta kaladu. Pamodi Janira ten ki papia. Kel-li ki es ten ki papia. Rapaz ten ki kumesa sai di buraku. Nhos ten ki sai di buraku pamodi nhos é parti di ekipa di Francisco, Clovis y kel otu, Vladimir. Vladimir. Agora, kuzê? Nton N ta panha live Voz di Povo, N ta fitxa. N ta fitxa live di Voz di Povo. Si N fitxa live di Voz di Povo, Yuka dexa di papia. Mo ki nhos ta fika? PICV sa ta, PICV sa ta, nhos ten ki faze nhos parte, pamodi gosi di é, é dianti. Governo sa ta ben mata nhos, sa ta ben kaba ku nhos, mata ker dizer, é metafórico, xa-m papia, sa ta ben distrui kel kandidatura di Francisco Carvalho. El ki é presidenti di PAICB. Aí nhos ka ta difendi nhos presidenti? É ka ba grita, ba enkontra kel nau. Gosi li é pa tudu militantis di PAICB kumesa ta spludi na Facebook, ta skrebe, faze post. Spludi na un bon sentidu, é ka spludi di géra nau. I'm not talk about fighting, I'm talking about to post, to comment, to do live, to to say something about what's gonna happen. We need to protect our country. We need to fighting for human right. It's not possible. We cannot let country go like that. We can't. It's impossible. We need to protect our country. Nu tem que defende nosso país. Where is PAICV? Na undi partidu di PAICV? Nhos responde-m. PAICV nhos ten ki labanta. Pamodi antis, anos é ka PAICV, anos é Francisco. Ma nho nhos ten ki labanta, Francisco é presidenti di PAICV, nu ka pode dexa governu di MPD interu ta da riba di Francisco. Nu ta oia filmi, nu ta oia pomba ta voa, é ka si nau. PAICV sa ta durmi. Gósi é ka óra di durmi. Gósi é pa tudu veriador. Oscar pa ben pa live ku mi. N sa konvida tudu algen di PAICV, nha jenti, anhos kuzê ki nhos ta spera? Kuzê ki anhos, anhos ki odja, anhos, anhos ki odja prejuízu. Anhos é prejuízu ki pamodi kel-la ki sta ben kontise. Pamodi governu di MPD ka ta perdua. E ka sta perdua. Si Francisco foi eliminadu pa ka konkore, nhos pode sai di Kabu Verdi. N ta garanti kada un di nhos dentu di PAICB ki sta la. Si Francisco eliminadu, nhos pode imigra. Pamodi sta kaba ku nhos. Nhos akredita kuzê ki N sta ta fla nhos. Carla Lima, moku, Kalikas, moku. Modi, sistema li dja bira di otu manera. Sistema li ka sta na lei. El sta pa sima di lei. É un sistema pa distrui. I kaba es tene vingansa, es tene raiva. Nhos sabe kuzê ki é kel-la? Óra ki un ómi tene raiva, el ta perde se puder di razon. Govérnu di MPD, komu el ka trabadja 10 anu, nton gósi é forsa. É pusível ti di ten géra na rua. É pusível. Ami N sa ta tadja pa kel-la ka kontise. É prisizu pa PAICV labanta. N ta pidi dizimóla. Purki si es rabenta kanbra di praia, es ka ta rabenta-u bu kaza? Kel-la é un pergunta ki N ta faze-u. Nhos oi na Guiné-Bissau. Ala Simões Pereira ti inda prezu. Suspendedu pa ka konkore. Agora N kre faze nhos un pergunta. Nhos ta atxa ki si es rabenta porta di Kanbra Munisipal, es rabenta janela, es entra pa tra, pa, pa, pa kuartu banhu, na bu kaza si es kre ba uza puder, es ka ta uza-l? Es ta inkrimina-u, es ta rabenta porta, es ta bai. É si ki ta ben kontise. Guvernu, kel, kel sistema la, e ka sta ben inporta ku nhos. Nhos skese. Kabu Verdi, justisa sen kauza. Es ten kauza, porque é un redi di korupson. Na undi presidenti? Presidenti ki era presidenti di PAICV 15 anu na mandatu. Zé Maria Neves ka ta papia. Jenti, é ka stranhu. N ta para pa li. N ta para pa li. Gentis, algen ki era primeru pa papia é ken ki serba presidenti di partidu. Nhos ka atxa? Nhos responde-m. É stranhu. Nton, un beju grandi. Forsa, Francisco Carvalho. Tudu algen da un dedu pa altura pa Francisco Carvalho. Tudu algen, tudu algen da un dedu pa altura Francisco Carvalho. Tudu algen da un dedu pa altura Francisco Carvalho. Tudu algen da un dedu pa altura Francisco Carvalho. Tudu mundu pa da dedu pa altura Francisco Carvalho, gentis. Tudu mundu pa djunta pa da un dedu pa altura Francisco Carvalho. Nha tilifoni es tene blokiadu, N ka ta odja nada, N ka sabe ninhun kumentariu, no. So good. Nhos sabe, mi N ka sabe kumentáriu pamodi es, es blokia nha kumentáriu. N ta, N ta faze vídiu, nhos ta odja-m, ma mi N ka ta odja nada di nhos. Kel govérnu li, es sa ta ben faze mó na Madagascar ki ta ben kontise. Es ta panha nhos tilifoni, internet na Cabo Verde es ta fitxa. N kre odja go mó ki nhos ta funsiona. Já já es ta fla asin, Unitel tene prubléma, Telecom tene prubléma. Telecom ki ta presta Unitel Telecom ki ta presta servisu é Unitel. Es ta panha na Telecom, es ta kria prubléma na internet, nhos ta fika sen internet. Nhos para, nhos ten Kel é prósimu pasu ki es ta ben da. Já já nu ta ben odja dja é ka lus, é internet. Kabuverdianus i kabuverdianas, internet nos es ta manipula ka tende informason. Kel-la é un stratéjia purki es vitória sta na dijitalizason. Oi, resensiamentu nen ka sta papiadu del. É ka ridíkulu? Na véspera des ileisons, guvernu di MPD dja es planifika korta tudu asesu. É kel-la ki sta ben kontise. Nhos ta ben odja-l. Es kria privatizaba TCV i RTC. Nhos para nhos ta ben odja. Governo di MPD, kel governo li dja sai di tim, dja sai di lei. Kel governo li sa ta ben impoi ditadura dja txiga Cabo Verde. Nhos ta ben odjal, sertu. N ta dizeja nhos tudu boa noiti, boa tardi. Nhos konpartilha es vídeo di go pa tudu kabuverdianu ten asesu a es informason antis di es korta internet. Antes des korta internet. Nhos akredita, Francisco faze 2 live, es, es fitxa live na 2 live, live ka termina. Francisco gosta faze só ril, nhos ka odja. Francisco sa faze live na Cabo Verde. Só e faze live es korta-l. nhos, ka, nhos, nhos entende li. Só Francisco faze live es korta. Dos vezes e tenta faze live es korta live na meio de live. Internet na Cabo Verde sa ta ben kortadu. Ami dja N odja futuru. E, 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 botou ya, e, Alex deixa, deixa de kuza, bota, botou ya mensagem assim, porque que, não, ele, então ele, mas nunca tá hoje na minha telefone. Deixa eu mostrar nós, não tá consigo mostrar nós, porque tá consigo mostrar assim. Na minha telefone está bloqueado, minha na computador tá hoje. Ah, Dulce, Dulce, Dulce Siqueira, please. Dulce, please. Please, ka bu faze kela no. Ka bu faze kela, dizimola, ok? Ami N ka koruptu no, mi N ka bandidu no. Ka bu papia kela no. E ta fikau feiu, se bo inimigu, e ta fikau feiu. Kela bu sa ta kontribui pa bu spiritu ser korompidu. Ka bu faze kela no. Bo, bo ka sta li mo ki bu sabe. Bu atxa pamodi Alex ta faze kela? Please, ami N ka MPD nau. Mi N ka bandidu nau. Minha vida muda. Modi? Gentis, N ta dexa nhos tudu li. Nhos tudu li sini. Nhos tudu ki sta li sini. Kenha ki sa ta koba-m? Kenha ki sa insulta-m? Kenha ki sa fla-m kel-li? Ami N ka sa lé kumentáriu. Pamodi mi na tilifóni ki N sa ta faze, N ka sa ta odja. É li na konputador, ma konputador asves ta fadja. Pamodi internet sta na di ses manera. Pamodi nhos kuza es ka viola. Nton kre fla nhos tudu li sima nos ki sta ku Francisco Carvalho nu ser forti nu djunta Francisco 2026 pa pa konkore porque kela ki nos objetivo Francisco ka pudi matadu i Francisco ta bai ti txiga 2026 é keli ki é disizon ki nu ta toma é so keli pamodi ki es ka kre Francisco pa konkore keli ki é kiston pamodi pamodi ki Francisco ka pudi konkore pamodi. E ka ten direito, e ka kabuverdianu, e ka nase na Kabu Verdi, e ka ten pasaporti Kabu Verdi, e ka, e ka naturalidadi kabuverdianu, el e ka prezidenti di Kamba. Pamodi ki Francisco ka pode konkore? Kual e prublema ki MPD tene? Es ki ta disidi ken ki ten ki konkore. Pamodi? E pur isu ki N ta fla nhos, N ta sta tudu dia ta faze nha live di li e ti Francisco konkore 2026, sima nu faze na PAICV. Nu kre odja si Ulisses Correia Silva sta sima di Konstituison Kabuverdiana. Nu kre odja si Ulisses Correia Silva ki ta skodje kenha ki debe konkore pa Primeiro-Ministru. Gentis, nhos konpartilha nhos tudu. Un beju grandi. Txau, txau. Deus ku nos. Gentis, nhos odja, nhos odja li. Nhos odja li, N ta ben prósimu live. N ta ben papia ku kada un di nhos mas otu bes, purki es kanpanha li é proteje Francisco Carvalho pa 2026. Anos nos luta é pa leba Francisco 2026, ok? Tankiu, nhos konpartilha, por favor. Txau, txau. Deus ku nos. Txau.